chicos, ¿qué tal? Yo soy Edna. Bueno, hoy me van a ayudar a arreglar el cabello y a la cara. Por favor, escriban en la tabla. Primero la crema. ¿Ok? Bueno, vamos a empezar. Vamos a empezar primero con la cara. ¿Sí? Empezar por la cara. Puede tener miedo. Vamos con la crema de la carita. Se la recomiendo es avanzar una buena opción para aquí. Ya ven. Ya se quedó mi cabello.